بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، باب الصداق. الصداق بفتح الصاد المهملة وكسرها. Bisa èbâca sodak, bisa èbâca sidak. Sodak yang sè umum بفتح الصاد, sodak. Bisa sidak, bisa sodak. مأخوذ من الصدق لإشعاره بصدق رغبة الزوج في الزوجة. Ma'nana sodak èngghi ka'dinto mas kawin. Babus sodak utawi kèku nerangaken sodak utawa babus sidak utawi kèku nerangaken bab sidak. Yakni mas kawin dari lafat sidik. Adapun hokom nyebbhut sodak è dâlem perkawinan nèka sunnah. È dâlem kitab Nihayatuz Zain, kitab Nihayatuz Zain, mana keterangan? Halaman 313. سن ذكر صداق في عقد. Èsunnahaghi nyebbhut mas kabin è dâlem akad. Sunnah nyebbhut. Nyebbhut mas kabin è dâlem akad hokomma sunnah. Nèka neng halaman 313 kitab Nihayatuz Zain. Apaan sè kennèng ghâbây sodak? Terserah. Pokok bhâreng sè kennèng ghâbây, bhâreng sè kennèng juwâl, bisa èparobâ pèssè, kennèng. Hatta budak. Nèka bâdâ keterangan hadits nèka bahwa budak terros maharra merdika'aghi budak. Sah hokomma. Dhâddhi ta' harus aroba pèssè mahar nèka. Aroba napa bhâi? وما صح ثمنا صح صداقا. Sesuatu barang yang sah untuk dijadikan uang, rega, maka sah hokomma ghâbây sodak otabâ mas kawin. Sodak. Naam. Sunnah. Èsebbhut nèka hokomma sunnah. Karena Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika bâdâ orèng akabin nyebbhut mahar, Kanjeng Nabi ta' ngaranè anèka perkawinan sè cacat. Bhunten. Ah, bhunten. Bahkan sebagian para ulama bâdâ sè adhâbu, bânnè sunnah. Mon pancèn keadaan mendesak untuk nyebbhut-nyebbhut, wajib hokomma nyebbhut mas kabin. Conto, mantan binè'en ghi' kènè'. Mantan binè'en ghi' kènè'. لا يصح تصرفها. Sè jual bellina ghi' ta' sah. Maka harus èpatao ka orèng. Dhâddhi, bâdâ orèng makabin ana' binè'en ghi' kènè' bi' orèng. Dinna akad kadâ' bhâi la, ghâmpang ghu-lagghu', polongnga ghu-lagghu'. Ya, akad kadâ'. Maka mon keadaan sè nga' nèka hokomma wajib hokomma. Nyebbhut mahar. Nah, dan disunahkan orèng sè akabin, ويستحب ألا يدخل بها حتى يدفع لها شيئا من الصداق خروجا من خلاف من أوجبه. Maka disunahkan kaangghuy kamantan lakè' ta' maso' dâ' keluarga binè'en, yakni dâ' binè' anyar ghellâ' ta' dukhul sampai menyerahkan mahar kadâ', otabâ sebagian dari mahar. شيئا minas sadaq, syai'an minal mahar." Conto, saompama mahar haji, kan ta' mungkin bisa nyerra'aghi. Oh, minimal kalabân rèt-orètan, kwitansi. Karena hajjina mungkin ghi' 10 taon aghi' otabâ umrona ghi' 2 bulân aghi', masalan. Nah, dhâddhi syai'an minas sadaq, bârâmpa maharra? 5 juta. Ta' ngèbâ. Berri' bhâlâ sabâgiyân. Arapa polana? Khurujan min khilafi man aujabahu. Karena keluar dari khilaf sebagian ulama sè mawajibaghi hokomma langsung sakalè nèka aberri' mahar. Sadaq. Sunnah sebbhut, èsebbhut. Èsebbhut napa nyamana mahar èsebbhut. Lakar 500.000, 500.000, 250, bârâmpa pasarra? 100. Cè' modâna 100.000. 100.000 nè pon la matang maghruwâ' amponan. Nah, terus ma sahha tsamanan sahha sadaqan. Apa sè sah èdhâddhiyâghi rega, maka sah hokomma èghâbây mahar. Adapun sesuatu sè ta' bisa èserra'aghi, fi dhimmah, ta' bisa nyerra'aghi, saompama mahar apa sepeda montor, kèng sepeda montor èlang sè tèngghi èurus. Kan ta' bisa èserra'aghi. Ghi. Enjâ' PPKB bâdâ neng engko', STN bâdâ neng engko', kèng sepedana èlang. Bârâ tangghung ota èenjhâm orèng. Ghi ta' bisa èserra'aghi, ta' sah hokomma. Ta' sah hokomma. Dhâddhi, èserra'aghi nèka bâdâ sè hokomma sè wajib hokomma nyerra'aghi nè. Nyerra'aghi mahar nèka, nah, merghâna kaulâ mon ngakad biyasana ètanya'aghi, "Bârâmma maharra?" "500." "Qabiltu nikah wa tazwij mahar madhkur," marè du'a, congo' kemma pèssèna. Pèssèna kemma, pakalowar bitong. Tako' ta' ngèbâ. Tako' ta' ngèbâ. Ghi, ghus-bhâghus orèng binè', rèng binè' sè modâ mahar. Sunnana mahar. "Wa yusannu alla yanqusal mahru an 10 darahim." Èsunna'aghi mahar nèka ta' korang dhâri neng 10 dirham, khalisatan. "Wa tarkul mughalah fihi," bân disunnahkan untuk rang-malarang è dhâlem mahar. Jhâ' rang-malarang è dhâlem mahar. Sunnah hokomma èpamodâ mahar nè. Kèng jhâ' korang dhâri sanapa? 10 dirham. Tao neng sanapa 10 dirham nè? Jhâ' korang dhâri 10 dirham. "Wa alla yazida ala 500 dirhamin fiddatan khalisatan." Jhâ' lebbi dhâri 500 dirham fiddah, pèra'. Pèra' murni. Larangan. Èsunna'aghi ta' lebbi dhâri 500.000, khamsami'ah, 500.000 dirham fiddah sè dhâri pèra' khalisah sè murni. Karena Sayyidina Umar adhâbu, "La tughalu bisadaqin nisa." Jhâ' rang-malarang è dhâlem masalah mahar orèng binè'. Karena Kanjeng Nabi sè marènta'aghi, ghi panèka ghus-bhâghus orèng binè', orèng sè modâ mahar. "Wa yustahabbu alla yadkhula biha hatta yadfa'a laha syai'an minas sadaq." Bân disunnahkan untuk ta' apolong tèdung bi' sè binè' ghellâ' sampè' menyerahkan sebagian daripada mahar, walaupun ta' harus kabbhi. Sebagian dari mahar, saparo otabâ saparapat. Khurujan min khilafi man aujabahu, karena keluar dari sebagian ulama sè mawajibaghi hokomma èngghi panèka menyerahkan mahar hokomma wajib. Nah, dhâddhi mon mahar ta' ètegghu' tanang, èenjhâm orèng, èghosop, otabâ èlang, ta' sah. Ta' kennèng. Dhâddhi, mahar nèka essana bhârâng sè kennèng èjhuwâl, laju bhârâng ghellâ' bisa èserra'aghi, walaupun ta' kabbhi. Walaupun ta' kabbhi. Nèka katerranganna bâdâ neng kètab Nihayatuz Zain. Mahar sunnana jhâ' korang dhâri sanapa? 10 dirham, jhâ' lebbi dâri 500.000 dirham pèra' murni. Ghi dheng-seddheng napa? Iyâ, jhâ' dâ-modâ ongghu la orèng lakè'. Èsunna'aghi nambah. Can rèng binè', "Bârâmpa, Du', maharra kakè?" "Ampon jhâ' rang-larang, Pa'. La 100 bhâi la." La rèng lakè' iyâ jhâ' berri' 100, berri' 1 juta, dâ' iyâ la. Dhâddhi senneng orèng èberri' nèka, ma' bhu cè' bânnya'an. Wis dâri engko', can sè binè' ghi' rung-durung la lambâ' la, kan dâ' iyâ. Sala 100 ghi' majâr 50. Bârâmpa 100? 50 kadâ' iyâ. Sè 50 ko' kaloppaè, ko' mellèya roko'. Bhu ghi' rung-durung la maèn motong, maèn motong bhâi. Nah. Oh, nèka sebagian daripada sodak otabâ sidak. Maca hadis itu. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu, nèka. Annahu, satemene Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku a'taqa, merdekaaken sapa Kanjeng Nabi Sofiyata ing Sofiyah. Wa ja'ala, lan dadekaken sapa Kanjeng Nabi itqaha ing merdekaaken Sofiyah, dadekno sodaqaha ing mas kawine Siti Sofiyah. Muttafaqun alaih, utawi iki ku hadis muttafaq alaih. Keterangan nèka adalah hadis nuduwagi essana menediyagi merdekaagi budak nèka èpadhâddhi mahar otabâ mas kawin. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam merdekaagi Sayyidatina Sofiyah nèka èangka' dhâddhi rajina Kanjeng Nabi, Siti Sofiyah panèka asalla budak, laju bi' Kanjeng Nabi èpamerdeka. Hiya Ummul Mukminin Sofiyah bintu Hayy binti Akhtab min sibti Harun ibni Imran. Dhâddhi Siti Sofiyah nèka tertawan, salah. È bâkto peperangan Khaybar. Siti Sofiyah nèka tertawan, molaè tertawan peperangan nèka berarti ampon dhâddhi budak. Ètawan. È bâkto perang Khaybar. Wa waqa'at Sofiyah fi sabyi. Siti Sofiyah ka'dinto menjadi napa tawanan perang. Fastafaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'ataqaha wa tazawwajaha wa ja'ala itqaha sadaqaha. Èpèrèng bi' Kanjeng Nabi, laju Kanjeng Nabi memerdekakan Siti Sofiyah, èpamerdeka pas èkabin, terros ghellâ' sè èmerdekaaghi bi' Kanjeng Nabi nèka èpadhâddhi sodak. Èpadhâddhi napa nyamana? Mas kawin. Nah, nèka hadis dalilun ala sihhati ja'lil itqi sadaqan. Nèka hadis essana hokomma menjadikan, napa nyamana, memerdekakan budak dijadikan sodak otabâ sidak. Èdhâddhiyâghi mas kabin, merdekaaghi budak, ghellâ' kakè èmerdekaaghin bi' engko', sokor kakè ghellem dhâddhi tang binè, merdekaaghin. Terros mahar, ya merdekaaghi jârèya la. Kakè merdeka berarti ajâ la ghâbây tang mahar dâ' kakè. Sah, sah hokomma. Sah hokomma. Nah. Hadis nèka èghâbây kènèng ghâbây dalil bahwa hokomma sah ndhâddhiyâghi ja'alal itqi mahran. Dhâddhiyâghi memerdekakan budak ghellâ' èghâbây mahar. Ghi' lanjhâng nèka, anu, nah, keterangan-keterangan sè berkaitan kalabân jumhurul ulama, bâdâ pendapat-pendapat sè bânnya', bâdâ bânnya' pendapat nèka ènto. Bânnya' pendapat. Ala kulli hal, sebbhut mahar, sunnah hokomma nyebbhut mahar nè. Ta' osa dus-todus, bân ta' osa napa. Onjhâ tako' sombong, èngghi mon sodako. Mon sodako soro pasamar. Ya, mon sunnahaghi sopajâ orèng malè tao. Ollè orèng padâ malè tao, sunnahaghi untuk nyebbhut mas kabin nèka. Apapun mas kabinna. Oke. Nah, dhâddhi jhâ' lebbi, jhâ' korang dâri 10 dirham, jhâ' lebbi dâri 500.000 dirham. Nah, wa an Abi Salamah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.